Ирыстойнаг математик Дмитрий Поляков райста Уӕрӕсейы президенты грант ӕрыгон ахуыргӕндтӕн. Иртасӕджы схорзӕхджын кодта хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Премийы нымӕц у 600 000 сомы. Уыцы стипенди йын бафиддзысты дыууӕ азы ӕмгъуыдмӕ. Фӕнысан кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ Дмитрий Поляков математикон физикӕйы кӕны бындурон иртасӕн куыст. Кусгӕ та кӕны Дзӕуджыхъӕуы наукон центры Хуссар математикон институты филиалы. Нымад у Кавказы хуыздӕр ахуыргӕнӕндӕттӕй иуыл. Тускъаты Таймуразы ныхӕстӕм гӕсгӕ, наукон архайды райрӕзт нӕ республикӕйӕн у ахсджиаг. Канд ӕххуыс кӕнын сын нӕ хъӕуы, фӕлӕ ма хъуамӕ сӕ нымӕц дӕр фылдӕр кӕна. Ахуыргонд йӕхӕдӕг куыд загъта, афтӕмӕй йын Цӕгат Ирыстоны ис ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ йӕ куыстӕн. Математика, в частности. Математикӕ нӕ республикӕйы ис раззагдӕр бынаты Уӕрӕсейы регионтимӕ абаргӕйӕ. Мӕ зӕрдӕ дарын, дарддӕр дӕр афтӕ кӕй ахӕсдзӕн. Ома, ирыстойнаг математикты ӕмвӕзад у бӕрзонд.